Hola, hola, ¿qué tal mi gente linda? Espero que esté bien. Bienvenido a un video más a nuestro canal. Recuerde suscribirse a nuestro canal, darle me gusta, darle a la campanita de notificaciones para que puedas recibir más de nuestros videos y contenido en ellos. Hoy, mis amores, conversaré con ustedes acerca de un remedio casero natural para eliminar todos esos síntomas de la tos de raíz. La tos es un mecanismo de defensa del cuerpo provocando la explosión del aire de los pulmones con la finalidad de expulsar toda esa sustancia extraña de la vía respiratoria. Existen dos tipos de tos, la tos productiva y la tos seca. La tos productiva es aquella que tiene secreciones pero que no puede ser detenida porque elimina todas esas infecciones de la vía respiratoria, y la tos seca es aquella que tiene irritaciones y tiene picor en la nariz. Uno de los principales síntomas que da la tos es que hace a la persona estornudar constantemente sin necesidad. Otras de los síntomas que presentan las personas es que la persona estornuda y no puede expulsar las secreciones. Otras de las que se podría mencionar sobre los síntomas que da la tos es que le da alergia a muchas personas, lagrimeo, le da coquilleo y le da congestión nasal. Pero hoy yo te he traído la solución perfecta para tú eliminar de raíz todos esos síntomas de la tos. Así que estaremos utilizando unos ingredientes que son sumamente fáciles de conseguir, porque lo podemos conseguir tanto en nuestra casa de uso como también en el supermercado o en el mercado. Así que acompáñame a ver cuál es ese remedio que te va a arrancar de raíz esa tos. Acompáñame. Uno de los ingredientes que estaremos utilizando es la cebolla. La cebolla es utilizada desde la antigüedad, tiene la capacidad de combatir lo que son las afecciones de la vía respiratoria. También tiene la capacidad de reforzar lo que es el sistema inmunitario y también de fortalecer lo que es la defensa. También estaremos utilizando lo que es la miel. La miel es un ingrediente que por su alto contenido es utilizado actualmente como nutriente. La miel tiene efecto expectorante. También combate lo que son las afecciones y también por su alto contenido también las secreciones y flema. La miel también combate lo que es la acidez y suaviza la garganta. También estaremos utilizando el limón. El limón es rico en vitamina C y tiene, por su alto contenido en vitamina C, es un antioxidante y también antibacterial. Así que vamos a comenzar a lo que es su preparación. Lo primero que vamos a hacer con la cebolla es que vamos a utilizar la mitad de la cebolla, y puede ser morada como también puede ser blanca, del color que ustedes deseen, y la vamos a picar en trozos grandes. Y después de haber picado la cebolla en trozos grandes, vamos a echar 2 vasos de agua. Vamos ahora a echar la cebolla. Y la vamos a poner a hervir por 15 minutos. Mi gente, seguimos aquí en la preparación de nuestro remedio casero natural para la tos. Y miren, observen bien cómo hierve la cebolla con los 2 vasos de agua. Después, mi gente, de haber pasado los 15 minutos, vamos a apagarlo y lo vamos a reposar 5 minutos para terminar su preparación. Pasados los 5 minutos ya de su reposo, después de haber hervido, entonces procedemos a echarlo en este envase ya limpio. Procedemos a echar entonces la cebolla ya hervida aquí.
También se le va a echar el agua, pero primero debemos de echar la cebolla. Ahora vamos a proceder a echarle el agua con el restante de los trozos de cebolla que quedó. Ya echado en este envase, entonces vamos a proceder a echarle 2 cucharadas de miel. Una. Ahora procedemos a la segunda. Ahora vamos a proceder a sacar el zumo de limón. Lo abrimos. En el tenedor para sacarle el mayor jugo suficiente. Puede ser uno o puede utilizar la otra parte, pero con este es suficiente porque es bastante grande y tiene bastante jugo. Ahora mira de qué color cambia, porque ya ahí están los 3 ingredientes. Procedemos a taparlo. Mi gente linda, ya aquí tenemos ya nuestro remedio casero que nos va a eliminar de raíz la tos. Mira, aquí este es el pote, aquí están los 3 ingredientes después de haber sido procesado. Miren. Y gente linda, les recomiendo este remedio casero y usted verá que tendrá un gran resultado, ya que por experiencia personal y familiar, nosotros mayormente cuando tenemos síntomas, mi esposo, mi bebé y yo, nosotros utilizamos los remedios caseros para sacarlo de raíz. Claro, sin descartar los tratamientos médicos, ya cuando es una tos demasiado fuerte, en el caso de que tiene 3 semanas, 4 semanas, es recomendable que usted vaya a su médico. Pero si tiene esos síntomas, como yo le dije anteriormente, es bueno siempre utilizar nuestro remedio casero. Espero que le haya gustado, que comparte esta información con amigos y familiares. Recuerda decirme de qué país eres para así regalarte un beso y un corazón de mi parte. Se le quiere, mi gente linda. Bye.